Nguna ko makipiman nung ba? Mi chito nekere len mwacho sinye. Kikoche kokere lelo. Komi nekere kit nelo, amakere neneke. Koshukisha na muna ko les. Ako lekiasa sasa nyole. Aye. Kule kimotindo ne interpreter. Lakini kisoma nato. Ako magimo mawire ne lakini uko tis. Suko toren Mungu. Kosoma na kole. Ako le so akwe kwa mama. Kina ngamwa en English. Kuna sibune ne. Ko bakuti to na yule ne. Kule yo ngamwa kit en English akamwa ake. Ona yule no ne kamwa. Ko walutietab no ne ko kamwa. Soma na chewon kora. Chekwonge kityo ile kwany ta choroken ne Kiptayat ine tuguchu ne chu kiyoe en ireu. Ilosuno Jeisan. Kikole nda kiyet kityo wo mako chon kelele ketachtoe. Kikole kotacha ne bo burbure kerge koyan anan. Alikuwa tayari akaribishwa, alikuproga mbele. Amwambie ukweli. Kikole na ngogini unomba tauti. Ile kibare tauti kotor kokerer ngoroik. Keretse ne che inamono mi shati ma to keretse goro. Ilosuno Jeisu. Ile cho major ke tawne ta cho mo ke no kutur ke sam ke le ro ya Bwana shuka suko chorge aja ke ila yebe tina ke te bare lela je unegio unega ke konorichi ila suna Jeisu kunda ka ne mangele lela cheri no se ko nyo ta ke ne mutumishi sa ko nya pange ne chabo chawe ngale ara kunyanya kinanya ko moy ko moy iki chon ko moy ne ilo sino Jeisu na mongi taenge chita ne moy madue ko mangururu te ko masobe ara ye na mana mai moy pucha ki bor o mi bururu te gori ina mona na buch de leru ko manginyo ko koso ibo be ki tindinye ni bore itindinye ilo sino Jeisu sumache ongo kirut ichambe kerut konyoko mangche miten ori yango mangche miten ori kutilili yango tilili patra ilo suno Jeisu masige moy ke akinye kebe ne bore matimwa uango ti ndongo tamwa mara ko kawisige so ilo suno Jeisu tutoshe ko ngotage miten amut ala kikere sige sumaiteni ilo suno Jeisu kimoy kosop ilo suno Jeisu run moet yon kakitwai ne kwa kole komwoni ko sai noto mu komwani betut noto lakini the next day na legalia kakosop so angen ale ndamwou na kinye komwoni tunote korite ko mungo ta komwan korire ko tori ile so ile kane chuo ilo suno Jeisu onge tono seno amache siketien worship akebe ketai kiboitiot awa nabii akuja tuombe alafu Mungu atende. Amen. Hakuna kama
Baba